Rosłeb wiecior, quel sztimra sedzała na ławie malinky starka ma. Wiele niegda, a łecie płesła za nima laty, co świadka szepści nie zabocie lejeść do dzys dnia. Była tam śtreka, lepińce, a kamów krój. Zaprzęgły w porę ich rance, co ciasnen hardi przeinaciwałe w dobetkłe krasę i chleba na stół. W zylniku tak rozpopełnił, siłemę na jagłę w kamienny bór. Świat na i starci me tam łyzdrzele, w kternym jeździeje kaszepści król. Młewa emesla sedza przy stole, piasteją cias przodci młei, kaszebe tu w jedno bełe i w jedno tu bandze mlykłe, słyści chleb na stół.